Саха тыйаатырын талааннаах щепкинистарын көмүс көлүөнэтэ былырыын биохон үөрэхтэрин бүтэрбиттэрэ биохон сылларын бэлиэтээбит эбит буоллахтарына, быйыл бу бөлөх хас эмэ артыыһа тус үбүлүөйдэрин бэлиэтииллэр. Сыанаҕа Суорун Омоллоон Кээчигиттэн, Шолохов Дуняшатыттан саҕалаан Наара Хуохха Суон Суоппуйаны, Кыыс Дэбилийэҕэ Сабыйа Баай Хотуну, онтон Гофман Чиччигэр, Горькай Тимир Баасатыгар тиийэ образтары айбыт, киинэҕэ Кэскил уонна уол оҕото ийэтэ буолбут бу барыта Арассыыйа үтүөлээх Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа Изабелла Николаева буолар. Изабелла Васильевна, мин эйигин ис сүрэхпиттэн бу бэлиэ күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бүгүн бу чугас дьоҥҥун кытары биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиккэр улаханнык махтанабын. Дьэ уонна ити мин элбэх оруолтан аҕыйаҕы ааттаатым. Эн бэйэҥ ааҕан көрбүтүҥ да төһө буолбут эбит оонньообут оруолу? Анатолий Павлович билэр. Ото алтонтон. Агонча. Агонча им болбута болар. Агонча бар. Саха театрын маҥнайгы артыыһа Агафья Урчусова аймаҕаҥ эбит дии. Аймаҕам Тугунан хайдах аймаххыный дии? Кини буоллаҕына мин туоҕум мин эһэм бииргэ төрөөбүт убайын кыыһа. Икки оҕо оҕоломмуттар иккиэн кыра дьоннор өлөн хаалбыттар. Инньэнэн били баай баҕайы кыахтаах баҕайы дьоннор илии оттон хаалбыттар. Инньэнэн икки оҕону ииппиттэр. Ол Агафья Петровнаны, Урчусованы уонна буоллаҕына кими Петр Гаврильевич Габышева сэдиэм. Өлүөн иннинэ ровно мин киирбитим Щепкиҥҥэ туттарсаммын. Онно киниэхэ тоҕо эрэ балыыһаҕа барбытым. Ол барбыппар буоллаҕына наһаа хайдах эрэ хараҕын уота туга бүтүнү хаалан хаалбыт маннык миэхэ хартыына курдук. Ону буолла миигин көрөн баран наһаа үөрбүт этэ. Ону эппитэ, оо дьэ, миигиннэн бүппэтэх эбит диэбитэ. Дьэ кытаат тойу. Мин тоҕо эрэ эн эн хараҕыҥ наһаа үчүгэй диэбитэ. Тоҕо инньэ диэбитэ эбитэ буолла. Ону этэ олох хайаан даҕаны артыыс буолуоҕуҥ диэбитэ. Онон кытаат да үчүгэйдик үөрэн диэбитэ. Ити дьэ миэхэ улахан алгыс да буолла быһыылаах уонна олох олохпор оттон мин алҕаатаҕым дии кини дьыалатын. Саха театрын бастакы артыыската буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына кимниин наһаа табаарыстаһаллар эбит Алампа үрүн туллук мөлбөстүүрүн кытта Евдокия Гоголеваны кытта иккиэн наһаа көстүүлээх баайылар эбит. Мин тетям буолла Агафья Петровна төрдө олох нууча буоллаҕа. Ийэтэ даҕаны, аҕата даҕаны ханан эрэ төрдүнэн нуучалар. Инньэ көстүүлээх баҕайы, улахан баҕайы, кыраһыабай баҕайы дьахтар эбит. Ону иккиэн дьэ олох тугунан атынан айаннаан кэлэннэр ити Саха театр отчутуга таҥара дьиэтигэр баар буоллаҕа дии. Онно кэллэхтэринэ олох дьоннор бары олох тохтоон туран баран кинилэри көрөллөрү. Кинилэр киириэхтэригэр дылы театрга бэйэлэрин маанылара да бэрт буолуо, үчүгэй баҕайы таҥастаахтар, саптаахтар, красивый баай дьахталлар эбит. Вот оннук. Мин маны кэпсиэхпин баҕарабын. Бу буоллаҕына ийэм эдьиийин кыыһа буоллаҕа дии. Кини буола бу родословная диэн кинигэни бу суруйан хаалларан анараа дойдуга барбыта иллэрээ сыл. Инньэ бу болох биһиэхэ памятник курдук диэбит курдук уонна аахтахха наһаа интэриэһинэй, наһаа киһи элбэх билэр дьоно баар даҕаны манна. Киһиргээбэккэ да кистээбэккэ да эттэххэ Ньурба бааһынайдара үксүлэрэ буолуо да ити Коченев ити Чусовскойдар, ити Самсоновтар, им бары бары бу манна киирэ сылдьаллар Мин мамам убайдара буолла бииргэ төрөөбүт Александр Гаврильевич Габышев буоллаҕына наһаа улахан киһи этэ дьиҥэр манна Буһаха иригэр ВЦИК председателин үлэлээбитэ. Оны ити Конституцияҕа игин бартыгар ити кини илиин баттаспыт киһи. Онно буолан ол репрессия туогар түбэһэн онно олох эдэр сааһыгар түрдэн хэттэтэ эбитэ түрдэн биэһэ эбитэ ытыллан өлбүтэ. Кини быраата Петр Габышев Алдан золота главный инженер этэ. Кинини эмиэ ол кини вообще отут хаһыгар эрэ 32-тиэр да 34-диэр да өлбүт. Александр Алексеевич Габышев. Ити мамам бииргэ төрөөбүт эдьиийин уола. Кини буолла ити Ньурба театр директордээбитэ бастаан. Эдэр оччотооҕу ити Зоя Петровна Багынановалаах ити Тим Мария Николаева Лаайын бары ити үөрэҕи бүтэрэн кэлбиттэригэр. 66 сыллаах бүтэрэн кэлбит. 66 сыллаах бүтэрэн кэлэллэрэ. Өлөксөөн биэм биэскэ бүтэрэр. Уонна бу Ньурба театрын олохтууллар. Онно 10 сыл курдук үлэлээн баран бу манна көһөр Саха театрыгар директордыыр. 74 сыллаах. 74 сыллаахха. Биһи үөрэҕи бүтэрэн кэлэрбитигэр онно уже саҥа директордаан олорор. Ол аата Иза Васильевна, эйигин үһүс көлүөнэ артыыстыахха хэбэбитти. Оннук да диэххэ сөп. Аха, оннук курдук. Уонна оннук эйгэҕэ улааппыт киһи бу артыысты барам диэн араһата олох эрдэттэн чоҕуна. Оо, ынырык буолла дии. Аны бұл биһиэхэ буоллаҕына наар ити особенно Хаабыһап Александр Алексеевич туохты Дьэ кырата биэс киһини түһэрэр этэ артыыһы биһи дьиэбитигэр. Аны буолла мин ийэм буолан аһаа били бааһына ийэм буолан үрдээх минньиэс астаах ийэн этэ. Инньэнэн астаах үөллээх баҕайы дьэ Онно мин өйдүүбүн биирдэ түөрт биэс дьахтары аҕалан хондорбута. Онно билигин санаатахпына Лыткина баар эбит, Марина Попова баар эбит, уонна Мыреева баар эбитэ дуу. Ити драмалар бааллар быһыылаах этэ. Лыткина платьетын кэнэммин маннык имэрийэрбин өйдүүбүн. Наһаа үчүгэй оҕуруолаах ийэм үчүгэй ба. Ой, мин хайаан да артыыс буолуоҕум дим кырдахпына наһаа красивай курдук олох үчүгэй баҕайы. Онтон иин аҕаламмыта буолуо. Афанасий Бөтүөп ол чүөчэлэри кытта наһаа түһэр этэ. Ону буоллаҕына мин террордыыр этим. Барыан иннэ этэбит, миэҕэйээн да хакылааттаҕалаар эрэ диибин. Ону буоллаҕына Афанасий Прокопьевич баран иһэн онно ровно кулууп аттыгар маннык гастроном баар этэ. Онно гастрономҥа киирэн маннык плитка шоколада, корова диэн молочная диэн баар этэ урут былыргы маннык. Ону атылаһан аҕалар ону киэһэ уже били спектакль бүттэҕинэ кэлэр буоллаҕа дии чээйдии. Кэлэмэ тайым тайым кэлэмэтэх диирэ кэлэбин кэмэ бахаллым диэн баран төбөбүн имэрийэн ыһыллаах баран мен куотан хааллым баран дири сиибин онтон кэлин уже били үөрэҕи бүтэрэн баран кэлбитим кэннэ үчүгэй этэрэ ээ ити мииттэн сакалаат туохтан көрдөөн бу кыыс эбиттии диир оройбум аны хаһаарыкай уу сатана бу дьэрэбит бэйтэҥҥэ үлэлээн эрэбит диэн күлэр этэ Аха, оскуоланы бүтэрэҕин уонна дьэ биир сыл Ньурба театрыгар үлэлиир эбиккин дии. Ити тоҕо? Ити тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, арай дьэ туохха бардыбыт, манна куоракка кэллибит, уонна Министерство культуры бардыбыт. Ону били өйдүүгүн, били бабушка баар этэ дии били. Мария. Секретарь. Мария Васильевна. Туохха кэллиэтэ оҕолор диир. Оту үрэххэ киириэтибитигин дии. Үрэхтахта хайда тугу да ыйыппаканнаах мээнэ кэлэн хаалаҕытый диир. Ол сиэпкэҥҥит быйыл аһыллыбат. Барыҥ, барыҥ, дьиэлээҥ, дьиэлээҥ бары. Биир сылынан биирдэ эһиил биирдэ аһыллар диэбитэ. Ол иһин буола били төннөн кэллэхпит. Тоҕо эрэ Ньурба театрыгар сразу киирбитим. Оны онно Александр Алексеевич үлэлиир буола директорынан дьээдьим. Ону киирдэҕим дии. Уонна били хата ол наһаа миэхэ көмөлөспүтэ буолла дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, олох осветительтэн, костюмертан Реквизит. Гример постижер эрэ буолбатах этим быһыылаах. Уонна буоллаҕына Реквизит. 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 Туох баар итини үлэлэри барытын ааспыт киһибин. Ол Ньурба театрыгар үлэлиэйдэ. Ти гастролга ин хыджаан, наһаа үчүгэйдик туох хыдьыыппыт. Тугай дүүбүнэ Александр Алексеевич арай ассыада турар. Биһиги Лералыын кини кыыһа ути иккиэн раскадушка маннык кэккэлэһэ утуйа сытабыт танцылаан ыйын барыммыт түүн. Ону көрөр көрөр биһитин одуулаан бу кыргыттар утуйа сыталлар ду көрө сыталлар ду диир. Ону били көрө сыталлар краскалаах сыталлар. Александр Алексеевич этэрэ ээ пахай утуйа сыталлар ээ краскаларын уулбатахтар ууматахтар ырайдарын диир. Көрө сытар курдуктар. Көрүдьүөс буолма элбэх этэ араһан. Дьонтон ол эһиилигэр дьэ Щепкиҥҥэ кэлэн туттарсаҕын. Хеттуон түөккэ бүтэрэн бараммыт, хеттуон биэстэн приказ тахпыта буолаада. Бастаан Ньурбаҕа анаммыппыт иккиэн. Онтон буоллаҕына көтүрбүттэрэ. Уну перспективаны көрөллөр эбит. Онон Анатолий Павлович карааһым сырбыттара буолуйааным, миялааным сырбатахтара буолуо. Ону буолан ол эппиттэр хайдах маннык туоҕу семьяны эһи Ньурбаҕа ыыта сылдьаҕытый? Манна халлыннар олох, манна более били перспективнай буолуоҕа диэн кинилэр. Вот ити аан маҥнайгы оруолуҥ Суорун Омоллооҥҥо Кээчик оруола да буолбута дии. Ол оруолу дьэ хайдах айбыккыный ити уобараһы? О хайдаайыахпын иһэгэрим. О ол грам да ыллаабап урут да хоччо-бачча ыллаабат этим Щепкиҥҥэ сылдьаммын. Ото били туохха ыллыыр этим бааһы музыка уруогар. Хахалыы буола суох буоллаҕа дии. Ону боруобунай кээчик диэн били ынах үүрэр оҕо эрэйдээх туохтуур буоллаҕа дии били тэгэрэҥ ырыатын иигин эбэтэр Дьэрэҥкэйдээн. дьэрэҥкэйдээн ыллыыр буоллаҕа дии. Ону дьаһатаабаккабын ону наһаа эрэйдэммитим. Ону өйдүүбүн. Үөрэҕи бүтэрэн кэлэргитигэр бу биһиги ааттаах уоллаах артыыстарбыт үлэлии сылдьар кэмнэрэ буоллаҕа дии. Ходулаптын уже үлэлээн киирэн бардахпыт үөрэҕи бүтэрэн кэлэн бараммыт. Ону буоллаҕына ини-биигэ бииргүллээбиппит. Ини-бии диэн ити Степан Ефремов постановката. Ону буоллаҕына арай биирдэ миигин ыҥыран ылла. Тайым кэлэрим аттаах диэтэ. Куттана-куттана кэллим, ой дьэ мөҕөрө буолуо иҥин диэммин. Ону кэлэр тойум олор манна диэтэ. Олордум. Ону этэр ити киһи диир Потапова этэр режиссеры. Ити киһи тылын наһаа истимээ диэтэ. Хайдарын наһаа дьиктиргээтим, хайда истиэп буолуохпун диэн режиссер тылы. Ону буола эн маннык тойум аҥаар кулгааххыттан иһит диир уонна иккис кулгааххынан таһааран кэбистүү эппитин. Ол аата били бээҕэр манна переваривайдаан бараҥҥын туохтаан дууһаҕар хайаан бараҥҥын биирдэ хайаа дии. Туох эмиэхэ хаалара хааллын диэн аты хаалбата буоллана бардын диэн эниэхэ барбаты. Уонна тойом хаһыытаама хыанаа хаһан даҕаны хаха киһитэ наһааннык чыскыйбат уонна истерикалаабат, хаһыытаабат диир. Мин буола били туох быраҕаарыбын били бомба курдук быраҕаарыбын онно хаһыытыр буллаҕым дии. Маннык диир. Николай Петрович Попову кытта. Ньурба. Ньурба. Попов. Убайым хос аата Дыргыабай диэн этэ. Кырдьык, тоҕо инник Дыргыабай дииллэр баҕайыный диэмим кэлин өйдөөн көрдөхпүнэ кырдьык тутта-хапта сылдьара, бэйэтэ кыраһыабайа, наһаа үчүгэй баҕайы убайдаах эбиппин дии санаабытым уонна дьоллоохпун кинини кытта бииргэ үлэлээбитим. Наһаа элбэхтик хаста спектакльга бииргэ үлэлээбиппит. Дьэ саамай күлүүлээҕэ уонна элбэхтик айаннаабыппыт, элбэхтик төрөөбүт күн ылабыт аны туран. Ырыттахпыт айанаар төрөөбүт күнэ буолар, ыйы быһа буолар уонна төрөөбүт күнэ. Үчүгэй баҕайы этэ уопсайынан. Уонна бэйэтэ дэлэгэй баҕайы аһылыктаах. Уонна биһээччи үчүлэргэ туох подарок оҥорооччу уонна постоянно аптекаттан көрдөөн чэрэ кыргыттар налетай диир уонна буола кэлэн буола маннык коробкалаах буолар ол коробка иһигэр бүтүннүү баата буолар маннык били урулуоннаах баата наһаа кыалка бие холобура айанныыр дьоҥҥо ону дьэ ол кини ону обеспечивайдыыр этэ баата баатаннан бэйдин дьикий да күлэр Сайсырыга кычкын киирэр этэ, ону куруук сыана кэнниттэн көрөн наһаа көрөр этим кини киирэрин кино оонньуурун. Наһаа үчүгэй баҕайытык оонньуур, наһаа колоритнай үчүгэй баҕайытык хаҥарар этэ олох. Киирэн кэлэр уонна туохтуур хаамай онтун көрөөччүбүт. Ырыа айа атын атыннык оҥорор. Маны остуолга били оҕолор туох оонньууллар дии били. Ынахтара. Ынахтаах игин буолаллар дии мас маһынан маннык туохта кыһыллыбыт. Ону уола маннык көрөрө. Доххо үзүтөйдөөн көрөн баран быраҕар отношениетын биэрэ били дьадаҥылар эн кумалааннар буолла ол туоҕу банды көрө олордохпунуй диэбит курдук. Дьэ үчүгэй баайытык туохтуур этэ. Кузьминаны буоллаҕына мин аан бастаан Ньурбаҕа көрөн бараммын просто наһаа сөбүлээбитим уонна испэр эмиэ санаабытым ол хайаан да мин артистка буолуоҕум диэн Клеопатра ким эрэ диэн түүтэни оонньообут ол ынырык эти перчатка бөҕө Аамай перчатка диэбиккэ дылы ходулаптан онтон кэлэйбитим бастаан атылатын наһаа сөбүлээбитим ой наһаа да үчүгэйдик оонньуур хара хайдах ити хап-хара гына гримнэнэрэ буоллар иһин Ити илиитэ тоҕо хараный диэн арай өйдөөн көрбүтүм. Манна морщина бөҕө били перчатка кытта ди хара перчатка. Ой, онтон ыла разочаруйся кымыппын өйдөөбөппүн. Ахай диэн этим илиитин хайдах гримнэмэтэх баҕайыный диэм. Ону туох бөҕө морщинка бөҕө тряпичный туора перчатканы кэтэн баран мин тоҕо харабыный диинин маннык Ирина Михайловна хассыдан наһаа эргэх баайтык киирээччи. Хассыдан драма дии. О, драма, драма Ирина Михайловна. Күнүс, күнүс кэлэр онно. Күнүс кэлэмэ күнүскү дорообо диэччи. Киэһэ кэлэн киэһэҥи дорообо. Аа киэһэ була киэһэҥи. Киэһэҥи дорообо хайа хайдаххытый кыргыттар туу сиэтии таҕатыы. Дьоннук. Дьоллоох үтүө күннэрим, дьоллоох үтүө партнердарым диир курдук наһаа үчүгэйдик үлэлээбэппит. Аҕыһын алтыһыллаахха Иза Васильевна эн Саха сирин комсомолун бириэмийэтин лауреата буолаҕын дии. Дебют года диэн номинация. Лучший дебют года. Ити Манчаары диэн постановка Протодьяконов киэнэ быһылааҕа. Ол онно буоллаҕына Дьарааһын Баһылайаптын оонньообуппут икки. Партнер да суппут кини Манчаары буолбута, мин буола Хөдүөчүйэтэ буолбут. Оччотооҕу улахан награда этэ. Эдэр оҕолорго аҥа үөрээбит эрэн кэллэхпит. Элбэх баар оруолтан холобура хаамай истиҥник чугастык ханыыр оруолун ханныгый? Араха кэргэн кэпсэтии буолла. Кэннэ кэргэн кэпсэтиини с удовольствием оонньуур. Артыыс отто уруулунан улаатар буолла, уонна үүнэр буолла. Бу Лена Грим олорор манна. Мин эмиэ үрдэ ытыктыыр киһим, режиссер, эдэр интэриэһинэй баҕайы уруулу биэрбититтэн киниэхэ олох махтанабын. Вот ол үйэ саас тухары диэбиккэ дылы. Интэриэһинэй баҕайы уруул эмиэ, олох атын. Наһаа сөхпүттэр этэ, чүөчэлэр оннооҕор эппиттэр этэ дии туох диэн. Аа, тубаччы красивый артыска буолан хаттахинник дьаабы баай киһини оонньуугун, туох үчүгэйдээҕий ити диэн. Ой, миэ наһаа үчүгэй этэ. Просто үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ ити били опять-таки роль на преодоление. Наоборот, атын бэйэҕиттэн атын киһини, атын ролу, атын омугу оонньоотоххо интэриэһинэй. Ити чиччик спектакль туһунан кэпсэтэ Кырдьык хорсун быһыы этэ диэн өттүгүттэн холобура. Ону хөбүлэһи хоққун эми хэбэти булла. А, это, конечно, артист элбэх буллаа дии. Ото ити Тимир Бааса туһунан наһаа үчүгэй эмиэ оруол этэ дии холобура киэҥ баҕайы улахан баҕайы оруол Тимир Баасабыны буллаҕына ити мин Сергейгэ наһаа махтанабын олох эмискэ баҕайы биэрбитэ уонна соһуччу баҕайы хайда эрэ истибитим иһэн хаһан биһиэхэ Васаны оонньуур аҕай артыыскалар бааллар дьэ биһи Васаларбыт диэх курдук онон буоллаҕына хайда эрэ ити Эмиэ интэриэһинэй баҕайы этэ. Мировой классика булла дии все-таки. Ити Крошка Цахеста эмиэ мировой классика. Мин артыскалар оонньооботтор эмиэ. Билигин иккистээн маннык текстиин көрдөхпүнэ буоллаҕына хайдары дириҥ баҕайы. Олох уот харахха ону маны этэрэ хайыыра игин. Сериалларга эҥин уонна киинэлэргэ эмиэ оруолларын аҕыйаҕа суохтар театры таһынан. Залив счастья эҥин диэн Свердловская киностудия устубут киинэтигэр уһуллубут эбиккин дии. Били Невельской туһунан. Элбэҕи оҥорбут киһи ити Дальний Востокка. Элбэҕи арыйбыт, уонна туохтаабыт, үлэлээбит киһи буоллаҕа. Онно Испирдиэн биһикки, уонна ким эрэ, үһүс ким эрэ баар этэ. Мин баарым. Эй. Испирдиэн эн биһини атаарбыта, эн биһи борохуокка турбут. Кини хохолянкалааты түүлээх. Эн биһи аныгылыы хаастар. Кэскил ийэтэ буолбутуҥ, уол оҕото диэҥҥэ эмиэ оонньообут. Кэскил ийэтин оонньообуппуттан наһаа туохха хайын биирдэ олох санаабытым эдьэ үчүгэй да оруолга оонньообут эбиппин дии. Автобуска киирээтим кытта оҕолор бөҕө тураллар, тыа оҕолоро быһыыла бары кэскил маамата ханна эрэ буолан хааллылар ардьахха үөрдүлэр көттүлэр уонна бу туох миэстэлэрин туран биирдэ ханна да олордуохтарын туруохтарын булбатылар Кэскил маамата бэйэтинэн ыйдар дии дииллэр. Вот эти Владимир Мункуев диэн кинорежиссера кини икки киинэтигэр эйин устубута уол оҕото уонна кончится лето диэн бу былырыын көстүбүт киинэҕэ дии. Мин бэйэм да билбэтээм, оказывается, мин оскароносец артыыһы кытта оонньообут эбиппин. Оскарга аха наһаа Юра Борисов диэн наһаа хайыылар эбит. Наһаа почитайдыыллар, наһаа кэнники били модный артыыс быһыылааҕа. Простой баҕайы, үчүгэй баҕайы нууча уола. Онно буоллаҕына били бииргэ киһини өлөрөн баран күрүүллэр да хайдах икки кыра уолу кытта. Онно ол тиксигэ кэлэллэр. Аны тиксиигэ били добрая мама буоламмын онно били бииргэ службалаабыт уолаттарын ийэтэ. Ону ол уолга кэлбиттэр эбит, күрээн эрэйдээхтэр. Ону ол кэлбиттэрэ уоллара баран хаалбыт, ону маамалара көстөр. Саамай истиҥ доҕотторун киһи оскуолаҕа сылдьан булар диэн этэллэрэ оруннаах быһылаах дии. Бүгүн биһиэхэ Изабелла Васильевна Ньурбаҕа биир уулуссаҕа олорбут, оскуолаҕа бииргэ үөрэммит дьүөгэтэ Вера Жиркова кэлэн олорор. Биизалын алтыс класстан, мин алтыс класска Хунтартан кэлбитим. Бииргэ олох үөрэнэн, биир парта олорон, Бүтэрэн баран күн бүгүҥҥэ дылы алтыһан бэйэ-бэйэбитин билсэ турабыт. Үс подруга этибит. Козлова Галя Бирюкбаева билин Москва олорор. Боһутуртаада кэлэһэ Доктор медицинских наук, невролог эми үлэлии сылдьар. Оны күлэбит биһи үлэлии сылдьабыт. Инньэ гынан Изалыын олох оһох дьиэхпиттэн билсэр буоламмыт олох бииргэ төрөөбүт балтылыы да курдук буолан хаалабыт. Оскуола хайдах үөрэммитэй Иза? Ой, билим папам этэригэр онуһу бу Иза хараҕа үчүгэй буолан бүтэрдэ диир. Через две парты маннык көрөр этим. Оны списывайды бу кинте кени чөйдүөр Отличник. Вера, Вера, Бүтэрэ диэн вот он вон Козлова туох баҕай вредный баҕай ороҕо пусть сама решает Вера не давай ей диир бэйэтэ токуйдаатын төбөтүнэн тохтаатын дии ону Вера эрэйдэ күлэн кэбиэр уонна туохтаан баран үчүгэй баайтык манна суоттаан баран манна аргыйаай биэрэр мин ылан бараммын өссө биирдэ хаан эрэ эн тиэрдэр бытын мин биһэр бытын батты оннук эмиэ баар буолар эбит Үйэн оннук олорор этибит. Иза буола үүрэр кусан буолбатах. Просто математика киһи барыта үчүгэй буолбат буолла. Она кыраһы дьаһаттан билэр. Миэхэ математика олохтоохто суох диэн төбөтүн да иһин барбат. Оннук Бир икки подругата бар буолла дии. Ону Галя вот үксэ буолан биһиги битигэр олорор, биһи бастакы парта олоробут. Иза варианыгар олорор, ону биирдэмит Изалыын туохтаатааны мин кэннигэр баран хаалар. Оччон икки варианы мин хоттуубун. Кыраттан буолла Эми устар киһи туспа буолла дии. Внимательность надо. Өйдөөбөт киһи кыайан устубат да буолла дии. Просто артыыһа биллэр тугу да көрбөккө олорон эрэ дьол хараан. Хараан баас Ровно чебайдыга оны аккуратный бай тететтере. Бу эмиэ аккуратный бай, аккуратный ааһан өссө була хытыары хаҥас диэки хытыары хоруйар өссө маннык туохтыр. Витивата. Витиватай буолар. Папам үчүгэй туохтаах полиграфический почерк кимиядин менәкиһэ хуга. Биһи, конечно, баппатахпыт кини. Чуталар була хороор хайыһатыллара. Билин тутуохпут изаны контрольныйга иза бэти бэтин хуоттур хуохту. Көрө хатыыллар ону хаанды кыстара эргиллибэт хайаат буолла дии. Чубайды колор ол кини хуруйбута хуоттаабыт эрэ бар буолан хаалар. Ол биирдэ дэрэ болду мин төрдүлэбин кини биэһилэр. Оньякын төбөтүй диэбит. Самое главное кини оһорон биэриэххэ наада кини ханнык да балаһыанньаттан устар. Гуманитарнайга олох үчүгэй билиэтэргэ дылы аха. Хоһоон ааҕар иҥниирэ. Оҕолор биһин ааһы бүлүүр этибит изаны класска бары убаастыыр этибит. Оны душа коллектива. Оҕоһу дьиаттан артист болар биллэр да диэбит. Дьиэ аһыртахпытына биһитин дьэ хаататар. Аматын таҥаһын кэтэн, туфлятын кэтэн дьэ олох оо иинэ роллары бартын толорооччу. Оны ыллыыр этэ. Робертин ылар тугун кытары ыллыыр этэ. Аха, Санта Лючияны ыллыыр этэ. Аха. Инньэ олох дьээбэтэ иһин буолуна элбэх. Оччотооҕу була туа кэлиэҕи би туохпут компьютербут иһин суох буолла таһырдьа оонньуур этибит ону биһээт кини хайыр биһи Галялыын буоллааны уоллуу таҥнабыт Энвер олох кыыстыы таҥнаҕын онно тахсамыт аха бастыка хаар Күлэйдии барабыт. күлэйдии барабыт Мин папам маннык охотник тугун уһун аппакытын кэтэбин уонна шляпа кэтэбин уонна бу кыргыттарбын кууһан барар ийэбин аннык айдакка воображайдыыбын уол буола сылдьарбыт арай биирдэ күлүгээттэргэ түбэстибит уолаттара диэн ынырыктар буолла на кэлэбиттээх Хата кэллиҥ эн диирдим онну ыҥырдылар. Оо дьэ биһи куоппуппут не диибин. Айуу ол буор ол буорунан хайда ыстаммыппытын кытта өйдөөппүн даҕаны. Онно артыыстары барыларын били очотоодо барыта артыыс харыскатын хайбы Алла Васильевна Иза оннук олох дьарыктаах этэ. Оны хас артыыс тугун биографиятын бартын билэр этэ, вплоть до того, что ким кто любовнигын иһинэн аха биһи олох аньахпытына там паралистээччибит аха Иза бараларын он дьүһүннүүр аха би этэбит дии олох күн аайы биһи олох спектакль домашний диэбит эр буоллаана балтылар балтылардаахпын икки это балыс балтым уонна кыра братым Изанан олох наһаа бүлүүлэр кэллэхтээн мин улахан оҕо буоламмын үс оһохтоохпут үс оһоҕоттобун ол быыһыгар буолана ас астыыбын кини кинилэри изданы кытары. Оны изда туга аҕалааччы били кругозор тугун пластинкаларын оны үөрэтэр кинилэри олох. Дьэ буолду. Твистэн иинэн да аны хадуһаны. Кыра балтым даже кини олох кумир курдук оҥостойт. Ой, наһаа да красивая это Иза диэн. Иза буоллаана эрдэ баайы уже бээтин көрүнэр оҥостор буолбута. Ону очутааты биһиэхэ үлэмэт буоллаа дии. Ону учууталлар учууталларбыт тоҕо биир да иккитэ замечание биэрэн баран эппэт буолбуттар этэ. Тоҕо диэтэхинэ үчүгэй баайдык маннык не броско аккуратный баайдык биллэр биллибэт хааһын хааһа буоллаа дии. Хааһын хааһын ону үчүгэй баайдык чырты били глаз хайыраһа. Онон замечание биэрбэттэр этэ. Инньэ олох эталон это биһиэхэ во всем. Эдьиийдэрэ буолан хоҕору үөрэнэллэр аймахтары. Ону маннык маннык диэн биһиэ били олох туох бөҕө буолар. Кэпсээн бөҕө буолар манныктан ыахтаахпыт, манныктан ыахтаахпыт диэн. Ороҕун прибирайдырым Көрбөтөхпүн да кэпсиир. Киинэ аһыт үчүгэй киинэ буолла даҕаны прямо олох киинэ кэнниттэн все. Изабыт буола олох главный ролларын барыларын үтүктэн. А вообще үчүгэй байт биһилиэдик олорбуппут. Ол иһин иск артистка диэн этэ. Кыраһыдьатан иск артистка дииллэр оҕолор бары. Ол да курдук это ол иһин биһи билэр этэ, что из артист буолара буолуо диэн. Онтон үөрэххэ киирбитигэр биһи наһаа бары үөрбүппүт, кэтэспиппит. Анатолий Павлович тыын эмиэ билсиспиппит. Онно кэлбиттэрэ биһи ону үөрэхпит эмиэ бүтэрбиппит. Биир сыл, 75 сыллаахха кэлэн бараннар спектакль туруорбуттар этэ. Онтон ыам ыйыгар буоллаана хаһыакка тахсыбыта. Бу өрүстэр кирбиилэри, кинилэр кирбиилэригэр диэн. Кирбиилэригэр диэн аха. Мин туруорбута. Аха. Иккис спектакльлэр Онно Анатолий Павлович онно бу икки артист буолана туга тилер главный рольга оонньообуттара сүрүн ролга Иза буоллаана Анатолий Павлович туга. Кыыһа. Таптала кыыһа аха буолан. Наһаа үчүгэйдик оонньообуттар этэ. Оны энит бэйэҥ кырыаҥҥын Бэйэм кырыаммын аха баар Иза хайыһуо бу память диэммин биһи эдэр буоллахпыт дии. Биһини медиктер ол ким даҕаны хайгаабатта хайаабатта буолар. Ото биһи оны одноклассниктар барыйын көрдөрөөрү товарыстабыт бу Иза хаһыакка тахсыбыт уже диэн аха. Наһаа да үчүгэй дии Изабыт онньуура иҥниирэ диэн. Вообще биллэр этэ, что артыыс буолар, он үчүгэй артыыс буолуо диэн. Наһаа кыһамты, оны хаддаары дьоҥҥо сыһыана билим артырмаанна этэригэр дылы биһи бу үс подругалар биирдэ даҕаны улаханнык кырыстаныллааччыбыт Олох оны хаһан даҕаны Хаһан даҕаны ииссибэтэх. Олох ииссибэтэх. Күн бүгүҥҥэ дылы оннуктааны буолара буолар. Уонна Галя үнүр эппититтэн аш хайдары ытыыспытым. Бери Москваттан кэлэһэджет. Иза, мало того, что мы были подругами, диир, ты мне как родная. Ага, Что-то девять ты как прямо моя родственница, и как будто я на тебя как на сестренку смотрю диир. Олох үчүгэйдик истиҥник чугастык ханыыр киһи бу биоһон сыл тухары хаһыкка хаһанара таһаарбыт. Этиме, имери имери дер. Онно еще туора альбомнаах маннык былыргы баҕайы маны билим уруйду рисование альбома онно дэлби клейдиир эбит хаартыскалары хаартыскалар бааллар эчү баа хаартыскалар Инньэ оннук билигин даҕаны ол действительно киһи барыта маннык дьоллоох дьонмут диэн эбит аха бачча уже бүтэрбиппит биэн хэтте сыл буолла дьэ оскуоланы бүтэрбиппит онуоха дылы өссө да билсиһэн көрүстэхпитин олох кэпсэтэн баран уурайа уох курдукпут ахтыһан аха Изабелла Васильевна бу Щепкин аатынан үрдүкү театральнай училищены биир сыл анараа өттүгэр бүтэриэҕиттэн үөлээннээхтэрин кытары бииргэ үлэлии сылдьар дьоллоох Олортон биирдэстэрэ өрүү гитаратын хүкпүтүнэн, уга илиитигэр фотоаппаратын кыбыммытынан сылдьар, хас эмэ омук тылын олох үчүгэйдик баһылаабыт Саха Республикатын народнай артыыһа Куприян Михайлов бүгүн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттыыр. Изалыын буоллааны дьиби баай. Кырдьык биһи Щепкиҥҥэ дьэ күһүн Москваҕа гитара кэллибит. Оны тоҕо биһигини мин баладьас мөлтөхпүн дигина очолто били төһө баара куолулуубун. Очолого кытаан хытаан да хаҥарбаппын. Оны Иза биһигини ол Москва Щепкиҥҥэ телеграммата ыытын диэннэр. Телеграмма ыыттара ыыттылар эп диye. Onu почтамҥа бардылар. Onu көдүүрэ дэмин ол куоракка иккитэ эрэ кэлһэдьибит. Ол все спасибо Чурапчыканец буоламмын хасса буоламмын ол ону ол байым доосор диэн уонна чөчө хуурайда прокурор дьиидээх бол айас кыбыс кытаанахтар эптети былыргы кэм буолар диye. Ол уурьяччы өссө үчүгэй убайым. Оны дьэ иизэлыын телеграмма охсо бардыбыт. Оны тикиннии күлэр эбилигээҥэ дылы. Онно кыбыстабын, онно көрдө Олох көрбөт мин диэки. Ээ, красавица көрө көрбөппүн. Билимээни били. Ээ, индийскэ киинэ көрө красавицам күдү. Кими ана ол остуорас оһох оттоочу мас хайтааччы буола көрдüm. Оны көрө көрбөппүн жубуду ки. Өтө кеккелеһэ да барыахха бар. Оны уулусса икки күтүтүнэн баран иһэбин. Уулусса икки Ожо билин Оннук дьэн туормас Проспегынан булла. Ээ, проспегынан барбыппын сөп дии. Дьонтон туохпута кэлиэҕэ. Дьэ шефкэмитиэр үөрэннибит, аны буоллаҕына өлүү түбэлтэлээх диэбиккэ дьэ тугу туруордулар? Шекспир «Сон летнюю ночь» диэни. Аны тураннар ону ото көтөҕүм иһин эбитэ буолуо, туох эбитэ буолуо, манна диэтэ узкоглазый мордастый диэн этэллэр. Ону буоллаҕына Мен Лизандр диэн көрөр любовник оҥордулар дии. Оттон Иза була Гермия диэн этим батта. Гермия. Дьэ биһи Изаны любовь да любовь диэн. Онно кыһыйабын да доо. Дьэ билигин баас оонньуу этими кынама кынча халлахпыт диэн. Оччолорго бу одьас туолбас кыбыстабын да хытаан чиэһэн этим. Хытаан үчүгүйдүк арыллан оонньооботум. Жол гынаман дьон туобута хитистибит. Кэлэммит хеттон түөккэ биттэрдибит. Хеттон алта хыллаахха фами кими турарда. Олох оонньуур. Алампа. Аны туран баларына дьонну соһуйдум били. Миигин Уйбаан да били уоруйах плохиш буола хааллым. Изи буоллаана төрөппүт кыыһым Мааппа деп да. Мааппа буолла күтүөтүм Дьэкиим Тиитэп диэн. Ону ол мин уорбут киһим уола Дьэкиим. Попов Коля буола ким буола как раз ол уорбатах мин балыйбыт киһи уоран баран мин балыйбыт киһи Хайыга барар. Хайыга ыыппыт киһим ол иһин буоллааны сөбүлээбэт буоллаам дии дьон ол бу кыыспын кытта ынырыктык конфликтабыт ыарахан олуһу конечно ол гынан миҥэ наһаа махтанабын драма ата драма буолла ол драмаҕа хайаан даҕаны драманы оонньуохтаах эбиккин дьэ онно киирэн помины үрдэ режиссер этэ бэйэҕэ билээт кини үөрэтэр эбит мин үрдэ туормаспын айас маннык киһибин дьэ Босхолоото ээ дуо? Одьох дьарыктаан эпти. Дьол онно киирэми дьол бэйэм да тугу элбэх баайла туох бар каакам куакам бар көмөн Оны че кылгастык эттэххэ хеттуон сыллаахха лучший дебют года диэн буолаалым. Обком комсомола до. Че ондо чолоко жолохан ая хонукка маннык буолаартын. Хепте били ежеге уобан ола тураах орду буолаартын. Хепте оня тэхам. Бүгүн буолла дьыбы сокурсисабар хаамы күндүтүк ханыыр киһибэр бу ырыа кэһиилээх кэллим. Тоҕо не диин диэтэххэ биһиги сокурсисабыт Сунтаар Сергей Зверев үөрэнээччитэ Зоя Попованы бары билэҕит. Ити киинэҕэ да оонньуур, драма артыыс даҕаны уонна ол били Зверевкэ үөрэммит Сунтаар буолан бу Хаха иһигэр буолар ыһыахта сценарийдарын барытын кини суруйар. Ону буолла кини биир хоһоонун түбэһэ түһэн көрөн айа соһуйан тиэрэ баран түһэстим. Уһаарыллыы диэн хоһоонноох эбит. Зоя. Ону буолла мин ааҕан барамын алдьархай соһуйдум. Холобур гуру эттэххэ хат хайта сыыһа кыдьык диэн бу хаста далан көрдү. Мин аахтахпына эр киһи суруйуон хуруйбут хоһоону кудут. Хайтак чүөчэлэ маннык хоһоону хуруйбуттара диэмин алхас ыта ырыа хуруйбута буоллум. Ону баһаалыста бүгүн дьэ бу Манна кэһии курдук истэн көрөөхтүөҕэй. Олох охсулаах суолугар дьулайбакка тахсарым, кини дуолан бурхатыгар соҕотоҕун эрэллэрим, уйан хатан уһарыыга киһи киилэ буоллаҕым, ол иһин доҕор атыс Эрэллээҕин буллаҕым, суорба таска кэтиллэрдии, дөйүртэлиир түгэннээҕим, дьулайбакка сытыы кылыс, таалайытын харарым, уйан хатан уһарыыга киһи киилэ буоллаҕым, ол иһин доҕор атыс. Эрэллээҕим буллаҕым, тыыннаахпына үрдүк аньыы, ырааһыгар тардыһабын. Кини үтүө алгыһынан күн сиригэр олоробун. Уйан хатан уһарыга киһи киилэ буоллаҕым, ол иһин доҕор атыс эрэллээҕин буллаҕым. Бииргэ үөрэммит оҕолоргуттан бэртээхэй бэлэхти. Анатолий Павловичтыын, Изабелла Васильевна наһаа уһуннук госторга бииргэ Бииргэ сылдьыбыппыт. Онно була ынырык Биир табыллыбыт биригээдэ. үчүгэй спектакльлэри дьыппыт. Ону мен ону хуохтуубун, тоҕо диэтэххэ мин билигин комедияны хуохтуубун. Тоҕо диэтэххэ оруобуна хөпкөттүгүт. Попов Николай диэн биһи гостуоннай биригээдэбит айа супер-супер звезда этэ. Олох. Ол билеттэхпинэ өйдүөххүт тоҕо не диибин де. Илья Нохуоккин оонньомото оруула диэн спектакльдаата. Онно хаайыылаах соппуруон это вот о прощай Маруся ах диди хаама кида та просто дэриэбинэ дьоно үөрүү та дэриэбинэ батыа дьылла киһибитин ону хүдде үөннэх эбэтэ юморда ону биирдэ ол эмиэ буду ону туоха хонобут кулуупка эбэтэ хонтуораларга ону була биир кыыс кэлэн эй эдэр ба красавица кэлэн эй ким ол соппуруону көрүөм этэ диэбитэ соп үөннэрэ хайалара Ана эрэ манна түчүөсөнө. Дьэ бачыта чүөчү куттана куота хаалбыт. Ол дьо били тугутта оруолун быһыытынан сал. Уонна испирдиэни ахтан ааһыахха наада. Испирдиэми полаан нөмө били оонньуур этэ дии. Адьаҕа дьиэдэ хаппахтаа дии. Ити хатыламмат эбит оҕолор. Ити артыыста баран хаалла. Аны тинник киһи. Онон артыыс индивидуальноһа кыайан хатыламмат эбит. Ити кими эмиэ аҕынныгыт ити Женичева просто үчүгэй. Ону бу Изабелла вообще просто табыллан оонньообута. Барыта үчүгэй. Платье, көстүүмэ да үчүгэйэ, оонньууллара. Туолум буолаты бэйэт билэ, туох да дьоҕо төлүгүрэтэ талыгыратат просто ки та аяққан атан бар олорон. Же кими дип, анучкин биле кыпчы киинен биле жактар французты билбете манан да манан да манан да э бачак манан да табыллыбат дирэпти. Оны чидиди оны көрөөччүлөр билээдэхтэ хасыңыты бары оны түктен оннук саңара сылдьар госторга күндү мааны бөҕө буолар этэ. Сэбиэскэй кэмҥэ хылга түөтэ сылдьар этибит. Бэс ыйыгар сылдьабыт. Сентябрьга сылдьабыт. Хаас уонна сылдьабыт. Онтуон хаама үчүгэй кэмнэрбит. Уонна ол хайын ыһыахха үчүгэйдин госторга ыһыахха дьирэппит. Оны ити Хунтаарга иҥэ ыһыахха дьыыппы, Ньурбаларына өрүһүнэ дьыыппы чобу саһаардахха наһаа күндү. Онон дьэ биһи итинник аҕыннахпыт этэ үс түүннээх күнү быһа ахтыахпыт үс сөп курдук өптиэ. Онтон буола бу кэнники кимиэхэ оонньообут эбиппит Изабелла Васильевнын Всякого мудреца. Всякого мудреца диэн ким деп турбут. Сатабыллаах саһыл саҕалаах диэҥҥэ. Оны Нестор. Бу Онно кини главный ролу оонньообута. Мин буоллаана о Голутвин диэн бэйэм курдук машине аҥардаах журналиһы оонньообутум. Хаччыга дууһата тыылаабыт киһи хаччы тугар тугу туохтаабыта диэн этиэхпин наада. Биһиги одноклассницабыт Домна Уйгурова подругата Луиза Филиппова диэн баар эбит. Ону миэхэ Домна ол хоһоон биэрбитэ. Ону уоллана эмиэ дьикти баайы. Ол хоһоонунан ким диэн эбит? Эн өрөгөй кынатын үүннэриэҥ диэн хоһооннообут. Онно эмиэ бу түүн ити ырыа оҥорон аҕаллым. Иэйбиккин аҕай дии. Туохтан дьахха. Иккирэ. Хаһан да санааҕын түһэримэ, Харастан мунчаарар мунума, Ыгыллан ыктарар түгэҥҥэр, Ыллыктаах өйгүн ыһыктыма. Оччоҕо дууһалыын арыллан, Оннугун бу сиргэн булуҥ, Өйгүнэн санааҕын ситиһэн, Өрөгөй кынатын үннэрин. Толкуйдуур тобулар дьоҕургун, Уйдусан туруорса санааҕын, Түһэрэн, сүтэрэн биэримэ, Тохтоҥун тобукту түһүмэ. Оччоҕо дууһалыын арыллан, Оннугун бу сиргэн булуҥ, Өйгүнэн санааҕын ситиһэн, Өрөгөй кынатын үннэрин. Элбэхтик көрсөҥҥүн Эрдийэн эриллэн үөрэнэн Ох курдук бэргэнник көтөҥҥүн Олоххор эн сылгын ситиһэр Оччоҕо дууһалыын арыллан Оннугун бу сиргэ эн булуҥ Өйгүнэн санааҕын ситиһэн Өрөгөй кынатын үннэрин Өрөгөй кынатын үннэрин Ай, молодец. Бүгүн манна Изабелла Николаева биир дойдулааҕа, Күөх Ньурба Далбар Хотуна уһун кэмҥэ улууһугар культура халаатын салайбыт Марта Романовна Гоголева кэлэн олорор. Марта Романовна, эһиги дьэ иккиэн Иза Васильевналыын Ньурбалар буллаххыт. Бары. Вера Яковлевнаны Изабелла Васильевнаны мин олоҕу ууһаастарыттан билэбин. Мин аҕам Роман Афанасьевич, Вера Яковлевна Яков Петрович, Василий Федорович бары табаарыстыы кэриэтэ дьоннор этилэр, биир көлүөнэлэр. Олох маннык уонна саамай дьиктитэ диэн оттон мин олох үрэх баһыгар хорулаа үөскээн уоммун туолан баран Ньурбаҕа киирбитим. Бу кыргыттар уже хороччулаһым биир оттон бары биир көлүөнэ маала балыстар кинилэр биһигиттэн. Ол гынан баран кинилэр второй школа үөрэнэр буолланнар Изабелла Васильевна, Вера Яковлевна олох биһи кинилэри наһаа нуучалыһаҥара биһи мин аатын кимиҥин диэҥэриҥин эппиэттиир курдук киһи этим. Наһаа олох үчүгэй баайдык көрөр этибит. Онтон аҕабын кытары дьэ кинилэр дьоннору сылдьан бараммын Изабелла Васильевна мааматын бастаан көрөн олус соһуйбутум. Наһаа оннук дьон чүчүлэр билин баалларын өс өйдөөбөппүн эптэ хайдары олох просто тикиитинэн Муртюкова наһанатар хайдары оннук фигуралаах эптэ киэҥ баа харахтаах уонна күөх харахтаах. Ой мин олох наһаа мап-маҕан уонна дьиэлэрин мааны баай курдук көрдүм. Уонна саамай онно киирээт да бииргэ өйдөөн олбуордары барда эбэкки. Ону биирдиэкки ону пришкольный школа эрэ пришкольный сад диэннэр бааллар былыр. Онно эбэкки олордоллоругар арай дьиэлэр тиэргэннэр эбэкки. Наһаа соһуйбутум. Уонна ол мааматын көрөн олордум. Наһаа мэниктэнник оҕо олох эмискэ баҕайы бу көрөн баран дьэ таххан баран оттон Василий Федорович наһаа сымнаҕас киһи. Онно бэйэтэ Маруса диэн хайдара наһаа сымнаҕастык эмэххинэр үчүгэй баайдык ыҥырар. Эптэ ону билигин Изабелла Васильевна Баасатыгар мин ол кини мааматын көрөн ылбытым. Эптэ хайдара ол туттарыгар хаптарыгар эптэ оннук баар этэ. Маамата олох дьиҥнээх олох бааһынай олох нуучча курдук көстөр мин көрдөхпүнэ. Ол наһаа кыраһыабай уонна хараа күп-күөх сырдык үчүгэй да үчүгэй олох. Ону дьэ бу кэлин олох билбитим бу олох төрүт Габышевтар, Куочайдар диэн Ньурбаҕа били биһиэхэ кэлбит землепашецтар аттыкалартан уратык ити туохтар. Олор кэлэн олохсуйбут дэриэбинэлэрин дьоннор эбиттэр уонна бары бу Ньурба улууһугар бастакы интеллигенцияны аҕалаабыт аймахтар. Ону бу Сэбиэскэй уулусса бары биир туох баайы саамай Ньурба элитата курдук олороллор эбит ол аҕана. Аха, мин ону дьэ олох үчүгэйдик өйдүүбүн, ону ол холобурун бу Вера Яковлевналаах олороллор, эһиги дьоҥҥут олороллор, дальше Чирбековтар олороллор, Михаил Пуруновстаах олороллор, ким Егоровтар да, маамалара эмиэ бааһына, эмиэ Куочай Санниковтар. Дьоннук хитирдик ааттаатахпына барыта оннук хайдары дьоннор олороллор, онно ол булдустаннан бардаххына бэйэҕин тардынан хаамаҕын. Любэ дьэ сүүрэн хааман барбаккын. Василий Федорович үлэтигэр эмиэ оннук этэ. Мин үөрэҕи бүтэрэн кэлбиппэр ол аҕана эдэр оҕолор ити хамыыһыйаҕа быыбар хамыыһыйатыгар дэлби олордоллор. Онно дьэ бу Василий Федорович олох онно наар ол быыбар кэнигэр баар буолааччы. Кини райсовекка, постсовекка үлэлээбит киһи. Онон булаана били киһиэхэ сыһыана уонна Хайдары киһиэхэ туора баарын иин өтө көрөр киһи курдук. Эп налыччыы баай торуоскалаах кэлэн куруук миигин дьэ тоҕойом эн ити дьоһуруксук киһи буоларыҥ быһыытынан диэн иҥин дьэ подчеркивайдыр эбит онно эн маны иҥин өйдөөн көрүөхтээххин диэн куруук ити дүһүбэлиһидьэр оннук үчүгэй баай наҕыл баай киһи этэ оттон маамата буоллаҕына Мария Гаврильевна ол Моруса диирин өйдүүбүн ону кэлин биллэҕим диэн Мария Гаврильевна диэн онно ол. Аха, уонна ол Габышевтар, барта Гаврильевтар иҥин буолла, Гаврильевичтар, Гаврильевналар, ону ол десакка үлэлиир этэ. Воспитатель, вообще учууталлар эбит кинилэр төрүт. Онон бу Ньурба төрүт холобур туоҕар остуоруйатыгар кинилэр бу төрөппүттэрэ бастакы интеллигенция курдук киирэн кэл биһиэхэ биллэллэр. Уонна элбэх бу сэрии кэнниттэн кэмҥэ улууска ыарахан кэмнэргэ сүрдээҕин бу салайар даҕаны үлэҕэ, дьону эмтиир да үлэҕэ, угунда иитээһин боппуруоһугар наһаа элбэҕин бэйэлэрин кылааттарын биэрбит көлүөнэ. Онон олох биһиги ким Изабелла Васильевнаны мин холобур бу культура эйгэтин эрэ буолбакка Ньурба улууһун киэн туттуутунан тумус туттар киһибит буоларынан билинэбит. Тоҕо диэтэххинэ бу саамай чараас эйгэҕэ киһи өйүгэр, санаатыгар, дууһатыгар тиийэр культура, искусство курдук эйгэҕэ саамай суол, дириҥ суолу хаалларбыт кини Ньурбалартан. Ити Попову эттигит дии. Попов эмиэ наһаа эдэр бараахтаабыта, наһаа үчүгэй артыыс этэ. Ол курдук Изабелла Валлана билигин биһиэхэ холобур народнай норуот артыыһа, народная артистка, Россия үтүөлээх артыыската. Оннук аакка чиэскэ холобур үлүбээй тиийбэт элбэх үлэ барар итиннэ. Аны кини ити төрөппүттэн курдук атыттартан уратыта мин кинини куруук итинник курдук этэбин. Наһаа сэмэй. Ийэтэ эмиэ оннук этэ. Наһаа сэмэй, аҕата да сэмэйдэр, иккиэн сэмэй ба, кини эмиэ сэм хаһан даҕаны бэйэтин маннык дьон бу мин улуу киһи дьабын. Холобур олох бэһит уонна саҕа уонна сылларга киин аҕыс туллааһын иҥин диэн олох туох редкай. Ону кини онно олох боростуой баайдаһар аппааннаах уулусса устунтаах били уоппускатыгар кэлэр оҕолоругар кытары сылдьар буола боростуой баай киһи курдук сылдьарын били кыргыттар этэллэр оо артыыска кэлбит диэн оннук кэпсэтээн курдук буолар этэ. Но онно кини бэйэтэ айылҕаттан ол сэмэй. Аны ол хабыаптар уопсайынан сыдьааннара бары хайдара билиигэ тардыһыылаахтар. Ону таһынан ол холобур ити Куочай бааһынайдарын уучалар уопсайынан Ньурбаҕа туох техничэ киһи өйүн-санаатын тутар курдук үлэлээх дьоннор элбэхтэр. Ону ол кинилэртэн биирдэстэр кини сыдьаан буолар буоллаҕа дии. Вот. Оттон да патриот диэн мин наһаа ааттыыбын, биһиги туттан тураммыт кинини ааттыыбыт. Холобур, ол итэттим дисэмэй диэн норуот артыыската, Россия үтүөлээх артыыската биһи ыһыахха кинини кэлэҥҥин кытын диэттибит даҕаны Хандах баҕарар уруокка даже массовкаҕа халы таҥнарбар таххар киһи эптэ. Ону мин дьэ ол онно туох эрэ көстүөхтээхпин диэн сорох артыыстар туох баай буолааччылар, ыарахан баай үлэлииргэ буолааччылар. Отой Изабелла Васильевна дойдута этиитин хаһан да аккаастаабат уонна биһи бу культура бары билэҕит культуралар искусствоттан уратыбыт диэн наһаа дьадаҥылар. Таҥас-сап тиийбэт. Ону дьэ бу Ким Николаевтар дьиэ кэргэттэрэ Изабелла Васильевна, Анатолий Павлович биһи элбэхтик көмөлөһөллөр ити чааһыгар. Аха, гастроллуу да манна оҕолор кэлэллэригэр быласааккаҕа көмөлөһөн. Изабелла Васильевна иттиҥ даҕаны олох туохха эрэ этэн кээспит курдук уонна эн иккиһин үсүһүн эргиллэн кэлэҥҥин хайа Изабелла Васильевнан итини хайаатыҥ, кэпсэттиҥ дуо эҥин диэн эппэккин. Эттэ, бүттэ. Уонна уже чоккай ол кэмҥэ кэлэбит уонна барыта баар буолар. Онон бу бэйэбит улууспут туоҕа культуратын үлэһиттэрэ, артыыстара самодеятельность кэлэн манна кэлэн кыттан баралларыгар олох төһүү күүстэр. Сүрдээх улахан патриоттар, ону бу билигин оҕону дойдуга бэриниилээх буолуу диэн иитээһиҥҥэ Холобурум бу дьиэ кэргэн олох киһи киэн туттар, онно холобур оҥостор дьонноро. Эн театрга наһаа сөбүлээн сылдьабын диэбитиҥ дии. Сылдьабыт. Изабелла Васильевна ханнык оруолларын дьэ ордук сөҕүмэхтээтин? Ото ол дьэ Поповтун ол били кэргэн кэпсэтии да ол кини уопсайынан бастаан оонньуулларыгар кидьигит оҕон иин оонньуурун иин хайдар улаханнык өйдөөбөппүн огунан баран ити комедийнай ролларга эпте олох ынык яркайдык киирэн тахсаллар эпте олох Киһи хараар хаалан хаалар уонна билигин кинилэр кэннилэриттэн кэлэн оонньуур дьоннору кинилэргэ тэҥнээн көрөҕүн. Ол эмиэ наһаа дьикти эбээтэ. Оттон ити кэнники оруолларга чиччиккэ олох наһаа соһуйбутум уонна олох бээтигэр дэппитим уу олоҕу улуу артыыс эбиккин доҕор кэбис. Итинник оруолу киһи мэнээк оонньообот диэн наһаа сөхпүтүм. Оттон тимир баас сааһыла иккитэ үстэ ыһыртым. Хас сырыттаам аайы кини уларыйан иһэр. Хас уларыйар уонна ол хайда эрэ Мария Гаврильевна иҥин санатар. Ол иһин мин баҕар ити туох оҕус наһаа эмоциональнай иҥин буоламмын буолуо онон быһырыга хайда оонньуур эбит диэн диэктиргээммин барабын. Дьээбэбэр. Онтон үөрэн кэлэбин. астынан кэлэбин. Бүгүн биһиги студиябытыгар Лена Грим Илин күн театр режиссера билигин бэйэтэ туспа театрдаах, онно уус-уран халайааччыннаан үлэлиир. Лена дьэ эн биһи билэрбитинэн режиссер быһыытынан Изабелла Васильевнаны хас эмэ спектакльгэр оонньотон тураҕын дии? Дьэ, хайдах эн кинини талбыккыный, туох санааттан ити чиччиккэ холобура? Изабелла Васильевна Саха театрыгар, оннуттан бу театрга уопсайынан театр эйгэтигэр артыыстартан биир хаамай көстүүлээх артыыстартан биирдэстэрэ. Көстүүлээх диэн ол ата тас көрүҥэ диэн буолбатах булааттан маннык ис эйгэтинэн, киһи быһыытынан уонна туругунан кини бэйэтэ туһунан ураты миэстэҕэ турар. Ону биллэн туран ол иһин режиссердар кинини өйдөөн көрөллөр. Мин эмиэ режиссер быһыытынан ол үлэлиир эрдэхпинэ театрга Саха театра үлэлиир эрдэхпинэ элбэх спектакльлэр бар. Почти спектакльлэр бар барыларыгар кино оонньообута. Хас биирдии спектакль бар бардыр Изабелла Васильевна тоһох буолбат этэ спектакльбыт. Онтон Чиччик диэн спектакле ахтан аһардыгыт. Ити биир Саха театрыгар атыннык турар эмиэ спектакль Олуона да бастакытынан холобура аан дойду мировой классика буолла дибит онно Гофман немец классига остуоруйа уонна саркастическай уонна бу обществоҕа баар быһыыны майгыны дьон сэргэҕэ дьон сэргэ ис хайдах бу государствоҕа системаны кытта биир алтыһыытын маннык сарылыыр айымньы буллаа диэбит да. Крошка сахар по прозванию Цинобер диэн эр киһи буллаа диигинэн. Онно инбэлиидинэстээх киһи кыра эрдэҕиттэн ону хахалар биһиги чиччик диэн ааттыыбыт. Ди ол иһин булана чэ тинник ламмыт хайдара олуона баайдык аттаан биспиппит спектакльбытын. Спектакльбын чиччик диэн ону тоҕо ти эр дьоннор ылбатахпыный тиролга. Мин хаһан баар спектакльда туруорарбар мин интуитивно маннык хайыбын ылабын. Интуитивно өйбүнэн маннык сааһылаан тухтаан иин буолбатах. Турук диэн бар сахаларга. Нуччалыы эттэхэ состояние диэн бытта. Ол биһи сүрүн уратыбыт буолар. Мировой маннык артистическай көрүҥтэн психологический театр диэн нуччаларга бар холобура. Ону хахалар холобура бу биһиги хаха артыыстара бараннар Щепкинкаҕа бүтэрэн кэлэллэр, онно психологический театр диэҥҥэ үөрэнэн Станиславскай систематынан үөрэнэн кэлэллэр. Ол гынан баран биһиги бу сахалар уопсайынан айылҕаҕа айылҕаҕа олоробут биһиги. Хин аан дойдуну кэрийдим, элбэх киһини кытта алтыстым. Кыдьык сахалар курдук бу айылҕаҕа тыйыс айылҕалаахпыт биһиги. Ол иһин былаана биһи айылҕа оҕолоро буолабыт буолла дии. Именно айылҕаны маны баһылаан олорор буолбатахпыт биһи айылҕаттан көҥүллэтэн олоробут. Ол онтукабыт биһиэнэ былаана ис турукпутугар баар. Ол иһин биһи ол ис турукпут артыыстарга холобура биһи артыыстыыр эбит буоллахпытына сыанаҕа таҕыстахпытына онтукабытын эмиэ илдьэ онтукабытынан биһиги сыдьаайабыт диэбит курдук. Ону Изабелла Васильевна буоллаҕына холобура ити бу чиччик оруола барыта биир маннык өрүтүнэн киһини маннык хайыыр маннык дьаарханнарар, салыннарар, маннык хайдара бу куһаҕан, тэйитэр оруол эрэ буолуохтаах. Кини бэхэ булааны холоро бэйэтэ киһи быһыытынан бile оҕолуу туора ыраас бар бэйэтигэр Изабелла Васильевна ол онтукатын кини киһи быһыытынан бар буолла дии ол онтукатын мин өйдөөн көрбүтүм буолуо диһаныбын билигин бу анализтаан көрдөхпүнэ һэп ити ол оруола кинини кыдьык даҕаны киһини маннык аһыннарар төһө даҕаны кини ол абылаҥ көмөтүнэн маннык былаас устун тахсан маннык карьера оҥорон дьону барытын харахтарын иирдэн маннык туохтаан барар эбит буоллаҕына, иһин биир кини кэлин тэһэҕэр киһи биһи кинини аһынабыт. Бу кини Изабелла Васильевна арыйбыт оруолун, бу чиччигин. Тоҕо диэтэххэ, олоххо хаһан даҕаны биир эрэ буолбат. Барыта баар. Бу кини буруйа буолбатах, бу дьон-сэргэ общество буруйа диэн холобура. Бу маннык кини буолан тахсыбытыгар, кини маннык бу биһи бу хайдах курдук бу дьон-сэргэ албына, көлдьүнэ, ымсыыта, туга барыта бу биһиги олохпутугар баар быһыы буолла дии. Ону кини ити сүрүннээн чопчулаан көрдөрөр. Хатаан бэйэтигэр ол Араас өрүтүнэн. Ол гынан баран биһи кинини эмиэ биир өттүтүнэн эмиэ аһынабыт. Ол онтукатын кини үчүгэйбаатык арыйбытына биир өттүтүнэн уонна иккис өттүтүнэн кини ол кыдьык уродиһе оонньуурга уродец диэн били чиччиги куһаҕан туора маннык атын бачча кэрэ кэрэ киһи буолан баран оннук оонньууруттан кини толлубакка дисциплиналаах артист быһыытынан олох бэйэтин сарылыы тардан баран бэйэтин маннык хайаан баран маннык киирэр ролугар ханнык да ролга буоллун холобура хаха араас ролу барытын өрүтүнэн бүгүрү артыыс быһыытынан хара кыталыкка буоллаҕына ийэ ийэ оруолун оонньообута саха далбар хотунун баай дьахтары Онно олох сахалыы тыыннаахтык эмиэ маннык олох олох атыннык оонньуур холобура образтан образка уларыйа сылдьар. На маленький принцка деловой человек эмиэ эмиэ эр киһи ролун биэрбитим. Киниэхэ оннук туох баар били универсальнай маннык өрүтэ баар ол иһин итинник ити хаста даҕаны киниэхэ эр киһи рол ролларын биэрэн турабын. Кинтаах олох маннык кыайар ону хотор. Бииргэ алтыһан үлэлии сылдьыбыппыттан олус диэн билигин сүрэхпэр эмиэ илдьэ сылдьабын. Били режиссер быһыытынан били үчүгэй баайа бииргэ үлэлээбиппититтэн наһаа истинник уонна итиитик саныыбын кырдьык. Диэнэн кытта эмиэ үлэлиэхпин баҕарабын. Ону били мин хаһан даҕаны манна оо дьэ мин миэхэ маннык ролу биэрий, оннук ролу биэрий диэн маннык туох Суох миэхэ. Хабар да суох эбитэ. Просто кини бэйэтэ маннык туохтаан баран баҕар бэйэтэ хайыаҕа миэхэ таккыаҕым сөп диэн мин ону эрэнэбин диэн. Икки айар куттаах киһи дьэ биир тыйаатырга үлэлииллэр, артыыс диэн биир дьиэ олороллор уонна дьэ хайдах батыһан олороллор эбит дьэн ыйытыахпын наһаа баҕарабын Анатолий Павлович. Ой, Ох диэн өйдөбүл бар. Икки творческай киһи бииргэ олороллоро бииргэ үлэлииллэрэ ити үлэлэригэр наһаа туһалаах, эптуа наһаа туһалаах. Оттон творчество диэн эрэйдээх, ытааһыннаах, соҥооһуннаах, киириилээх, туохтаах, үөрүүлээх, көтүүлээх, хомойуулаах. Ол барыта творчество баар. Творчество туга хуох маннык дууһа айманыыта хуох творчество таххабат. Онтон дууһа айманыытыгар этэбиргэ тыллартан араас барыта буолуон сөп буоллаҕа дии. Онон мен аабар ол барыта бу Изабелла Васильевнаҕа баар. Изабелла нучча оскуолатын бүтэрбит киһи буолла. Ол быһыытынан холобур сахалыы хаҥырыыга сөп туа, сахалыы интонацияҕа биллэн турар ыарырҕатар буоллаҕа дии. Ол быһыытынан ону көннөрүүгэ онно үлэлээһиннэр элбэх буолааччылар. Ороҕор онтон биир орунга сытар буолан бараммыт биирбит уҥа диэки, биирбит хаҥас диэки хайыһан баран сытарбыт элбэх буолааччы. Эптон ол творческое дело буолла. Творческое дело. Театрга главный режиссер кэргэнэ артыыска буоллаҕына, оны этэллэр этэ трагедия для этого театра диэн. Для этого театра. Сону бэйэҕэ да өйдүөххүт. Онтон бу Изабелла репертуарная актриса диэн ааттанар. Репертуарга кини куруук баар, уонна баар буола туруоҕа. Үчүгэй диэн кини элбэх хайысхалаах туохтаах артыыска. Шекспир буоллун, бу Гофман буоллун, Гарсия Лорка буоллун, Мольер буоллун, ити холобур ити арҕааҥҥы улахан аатырбыт драматурдар, аны бэттэх эллэххэ нуучча классикатыгар туран Островской буоллун, Гоголь буоллун, Чехов буоллун, Горькай буоллун, Онтон бу биһиги бэттэх бэттэх бэйэбитигэр кэллэхпитинэ суорун омоллоонтон саҕалаан Ром Петровичка тиийэ дальше Уйбаан Гоголев, Алампа, Ньукулай Неустроев этэргэ дылы саха улахан аатырбыт суруйааччы айымнарга барытыгар баар. Барытыгар баар кини. Аны тугуй диэн, киһи сөҕөрө диэн, ол мин кэргэним эрэ диэн быһыытынан хайҕааһын диэн буолбатах мин кинини үлэһит быһыытынан туохтуохпун сөп хайгыахпын сөп сэҥээриэхпин сөп оруолун саамай кырата биэстэ алтата уһулар баран репетиция баран барыта көнөн кэлэр, көннөрүллэн кэлэр, өптө ону түүнү быһа олорон, ону ол ролун эмиэ саҕалыныаҕыттан бүтүөр дылы хаттаан барытын уһулар. Ол аата бу артыыскаҕа биир ролга 5-6 тэтэрээттээх буолар. Ону биирдэ этэ иһиллибиттэрэ, кырдьаҕас артыыскаларбыт бу. Иза бэйэтин оруолугар тас көрүҥүттэн киирэр диэн. Ити дьикти өп дуо? Дьигинэн туох буллаҕа дии. Артыыс ханнык баҕарар театрга үлэлиир, ханнык баҕарар артыыс бэйэтэ күстэҥнээх. Холобур, кини бу образка, обраһын айарыгар эмэһэтиннэ туохтан эрэ төрүт ылан хөп туа онон онтон ол хайысхатын ылан барар буоллаҕа дии. Ол үөрэтиин оскуолаҕа үөрэнииннэн буотта бион оскуолабыт биэнэ школа переживания буолла. Школа представления биэнэ аҕалар киэнэ. Эпте ол те представление тугунан туран биһи хайдара бу илиҥҥи омуктарга бар бу чугаспыт. Ити театр но театр кобуки эптуа кытайда киэнэ буолла. Ити театр представления. Ону кини хол барда бар. Онон чэ молодец диибин. Өссө да эдэр, өссө да эдэр. Ну вот, онон режиссердер даҕаны улаханнык туораппаттар, сен кыра кыралаан уруллар баар буола тураллар. Те биһиги театрга охсуор охсуһубут диэн туох диэн. Артыыс бээтин көрүнүөхтээх. Артыыс бээтин көрүнүөхтээх. Эбит. Кини публичнай киһи, Ол бытан бастыгынан бэйэтин көрүнүөхтээх. Ол кини туга уҥуоҕа сииҥинэ, фигурата, тас көрүҥэ, таҥна-хапта ыһыллара барыта уурбут туппут буолуох курдук буолуохтаах апта. Ол барыта киниэхэ баар. Онон творчество киһитэ ордук артыыс киһи туох диэн образын эттэхэ сыанаҕа өлүөхтээх. Мин анаабар оннук буолуо. Фаина Раевская этэн турардаах, бу артыыс идэтэ хайа идэтитээҕэр олус тутулуктаах диэн. Кини оруоллары талар кыаҕа суох диэн. Онон артыыс киһиэхэ табыллыы наһаа наада диэн. Эн бу бүгүн кэлэн олороҥҥун табылынным диэн этэр кыахтааххын да? Табылынным дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, маннык наһаа Ото билигин буоллаҕына уже сааһыран эрдэхпит дии биһиги. Ол гынан баран иһин биир хайдары маннык оо дьэ ону оонньооботум ээ, маны оонньооботум ээ. Хайдары оннук диэбэппин тоҕо эрэ. Баҕар билигин ити оонньообут оруолларым мин баҕаран туран дуу или манныгы оонньуом этэ, бу маны оонньуом этэ диэбитим барыта туоллаҕа дии. Баҕар ол иһин буолуо. Ол эмиэ ол буолуо чэ дьол диэн. Уонна били Тулина хамаарын хассыды үчүгэй туу эппитиҥ Бернар Шоу кэнэн да. Да. Интэриэһинэй баҕайы туоҕай истэммин эмиэ дьиибэ буолар эбит диитинник Бернар Шоу наһаа интэриэһинэй эппит эбит. Бу биһиги орто дойдуга киһи аймах чыычаах буоламмыт үөһэ көттүбүт диэн сордоҥ балык буоламмыт байҕалга аллара түстүбүт диэн онон билигин биһиги бу орто дойдуга киһилии олорорго үөрэниэхпитин наада диэн наһаа тирэнэй буолат наһаа туохтаах баҕайы дириҥ баҕайы туохтаах ханаалаах эти кырдьык бу орто дойдуга киһилии олорор туһугар үөрэниэхпитин наада. Оччоҕуна барыта олох барыта үчүгэй буолуо. Туох даҕаны үрүҥ уонна хара иккиэн тэҥнэһиэтилэр. Билигин хара наһаа ыйааһына баттаан олорор. Мин баҕаһанаам диэн эптэ холобур бүтэһиккэ эттэхпинэ мин туоҕу баҕарыахпын баҕарабын. Сэрии бүтэригэр баҕарабын эптэ. Уонна бары этэҥҥэ дьиэлэригэр төннүөхтэрин баҕарабын. Ол быһыгар биһи күтүөппүт. Буоба баран. Үрдүс сылын сэриилэһэ сылдьаахтыыр. Уонна этэҥҥэ ити үс оҕо хайда эрэ кыратык тулаайахсыйан эрэр курдуктар анаабар эптэ. Өссө биһиги бу деда биһикки баар буоламмыт бile арыый туохтуллар быһылаах. Көмө буолабыт. Кэм дьонноохпут, эһэлээхпит, эбэлээхпит диэбит курдук сылдьаахтыыллар. Ол гынан баран иһин биир оҕоҕо ийэ уонна аҕа наада. Аҕа наада. Онон була бу сэриини оло бүтүөн наада. Туохтан аһаа. Мин онну баҕарабын. Барыгытыгар. Ол. Артыыс идэтин суолдьут сулус оҥостон Саха тыйаатырыгар үйэҥ аарыттан ордук кэм сулуспалыы айа тута сылдьар биһиги тапталлаах артыыспытыгар Саха Республикатын народнай артыыһыгар Арассыыйа үтүөлээх артыыһыгар Изабелла Васильевна Николаеваҕа инникитин даҕаны бу курдук чэгиэн чэбдик сылдьаҥҥын, дьоҥҥун-сэргэҕин, көрөөччүлэргин үөрдэ сылдьаргар баҕарабын уонна баҕарбыт баҕа санааларын хайаан даҕаны туоллуннар. Күндү көрөөччүлэрбэр болҕомтоҕо иһин махтанабын. Аныгыс эфирга көрсүөхпүт.